Urhulumente waseRhawutini uthathe inkqubo yakhe ye-imbizo yangoLwezithathu wayisa kummandla waseMletsane izolo ngemicelimingeni yombane ethathe indawo ephambili. Oku kubone inkulu baphathiswa uPanyaza Lesufi, amalungu ebhunga elilawulayo, usodolophu wesixeko saseGoli kunye namalungu ekomiti kasodolophu bethetha ngqo nabahlali malunga neenkxalabo zokuhanjiswa kwenkonzo ezichaphazela uluntu. Okanti ke uLesufi uthi le ntlanganiso iyinxalenye yokuzinikela karhulumente okuqhubekayo okuqinisekisa ukuthatha inxaxheba kuluntu kunye nokubonelela ngezisombululo ezisebenzayo kwimingeni ejongene nabahlali. waseRhawutini uPanyaza Lesufi ukhokhele imbizo kwindawo yaseMletsane enjongo yayo ikukunika iqonga kubahlali ukuba bathethe phandle ngeengxaki abajamelene nazo nokuba kushukuxo ngezisombululo eziza kunceda ukuphucula ugqithiso lweenkonzo. Mmuso ha ba tshwanela ho sotla batho bao. Re kopela tshwarelo hore ho bile le batho ba batlileng mo ba hlalosa ba bala batho ba hlokaetseng ka baka la motlakase. Ha se ntho e monate le re tla di-meeting tse ha re tle di-meeting tse hore re bonwe, re tla di-meeting tse hore rarolle mathata a setjhaba. All the broken transformers by the 21st of August will be fixed. Bonke abantu bangasebenzi, abogogo nabomkhulu, abantu basele ne-child-headed families, labantu banenkinga efamilini yabo bangazi ukukhokhela. Lento 6,000, we want to exclude you from it. Inkulumbuso ibuye yaphefumla nakumba ophakanyiswe ngabahlali ebebezima selembizo omalunga nabemi bamazwe ngaphandle. Isithi kukho iintlanganiso ezigxile ukuqhubisana nalomba. There must be no one who come to our country legally. We don't know how they came here, what they want in the country. And they do wrong things because we don't have their fingerprints, we don't have their faces. Those people must leave our country with peace and come properly with proper papers. There we agree. We agree. So, Urhulumente Gauteng, we are meeting next month with March and March, Human Rights Commission, Department of Home Affairs, Department of International Affairs, to deal with this issue of illegal immigrants. So that, because we are the hardest hit as a province of Gauteng, Ekolweni is the same, and many other areas that we need to solve. So that one, we are dealing with it. Le ndibano ichazwe njengaleyo iza kunceda ukuqinisa ubudlelwane phakathi kwabahlali norhulumente. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eMletsane.